Yesu mumane kwamba malu onswa kupita lumingu wangateye Petro, Yone ne Yakobe kubanda nabu kumukuna kwa kutendelela mvide mukulu. Bachivoye utendelela mpala wende kwandamuka bilamba kukenka bikola bibalakana. Byakamwe bantu babili kumweneka mwaba uva Yesu bayukila nende. Bavwa Mose ne Eliya bamwenekele mubutumbi kwa mujulu. Bavwa bayukile ne Yesu mushindu uvaye ne bwa kufwila mu Yerusalema. Ukumbaja bivavile mukulu muswe. Petro ne binende bavwa bapite kutulu. Kadi bapapuka kutulu kumwana bubutumbi kwa Yesu ne bantu babiji bavwaye nabo. Bakavu bantu aba kumbuka kuti Yesu ke Petro kumwambilene. Mfumu, tujine disanka pa tuli tusomba apa. Nankone twase tuzubu twantente tusatu. Kamwa kebe, kako abuka Mose, kisa tuka Eliya. Kava mumanye chivoye wamba. Bachivoye wakula, difuba kumweneka. Kuba buikila ne mundi dimbi wadi. Balongi kukwachika bowa. Ji kumvuika kudifuba jambane. Ewu mwanani umbo musungule numuteleje. Didi mana kumvuika. Balongi kumwana amu Yesu nkayende. Kadibobu kupuwa ne bwalo abo. Chikondo achi kimbalondele muntu mukwabo bifo bamone nansha. Bucha nenku Yesu ne balongi bende kutuluka kumukuna. Bantu babunyi bafu bafike bwa kusambekene nende. Muntu kampanda kwela mbila munka chimwabu wambane. Mulongeshi, njinku sengelela ne. Tangila mwana anyi wabalume, njamu ni mwana umwepele. Mukishudi umukwata, umwelesha mbila chimpi, umunyukula bikole. Umupatuisha ntutu kumishiku, nanku uju umukengesha, kawuyimuso kumushila mwaba lukasa. Mvumu sengelela balongi bebe, wabipata mukishawu, kadi bakapangila walu. Yesu kubanda munane. Nuji bantu babi, jitaba kanena nachi. Njile bwa kushala kabijinenu matukubungi munyi. Nende ngulule malwenu tori kujiba kai. Lwaku ni mwane bapa. Mwana ufika, mukishi kumwela panshi, kumunyukula bikole. Kadi Yesu kukanyina mukishi mubi bikole. Kujikija disama dia mwana, kumupingaja kuditatuende. Bantu bonso bava bakema bukole budividi mukulu nabo. Bachivwa bantu bonso bakema byonsi biva Yesu mwenze. Wambile yebalongi bendene. Nuvuluka bimba chindi nwambila mpinje une. Neba fila mwana wa muntu mubyansa bya bantu. Kajibalongi kaba mubajingu lule chivwa imwamba to. Babu baba soko kamalu abu akabuvu bimba. Babu bachina kabili kukonka Yesu bwalwebu. Balongi bafabelanga na mpata munka chimwabo wakumanyane. Wakutudi uri mupite bakwabu ng'anyi. Yesu kumanya mpata yiva bubela. Na kukwangate ye mwana. Kumwimanyika babwipinende. Ubambilane. Muntu uri wakijila mwane umujina jaji. Munga akijile meme mena. Uji unga akijile meme.
uji wakijila kabili uvo muntuma bwalu uji mushajila kunu jinwenu bonsu ke uji mupita bonsu mene yone kwambane mfumu tuba mwone muntu wipate mikishime bimujine jebe tuve bamukanjike bwalu kingo ku chisumbu chetu to kadi Yesu kumwanda munene kanu mukanjike nashi bwalu uji kayunu benga ke wenu matuku avo bune bwakuyene Yesu mujulu akavupa bwipi ke Yesu kushindika bwakuye ku Yerusalema kutuma ye bantu kumpala kwende kuyebu mumusoko wa bena Samaria wakumukebela mu mwaba wakulala kadi bantu aba bakabenga kwakijile Yesu bwalu uvouya mu Yerusalema balongi be Yakobe ne Yone bamwana nanku kwamba bune mfumu udi muso tutume di mujulu kapya kapweke kababutule anyi Yesu kubatangila kubatandisha nangu kuye bumusoko mukwabo bava bumunjila muntu kampanda kwambila Yesu ne nenkulonde konsukudi uya Yesu kumwanda munene nyama ya mibwabo yijini myaba ya kulala nyunyi ya muli jini maswa kaji mwana wa muntu kena ni mwaba wa kulala na nsha wa kuikisha Yesu kwambila muntu mukwabu ne undonde meme kadi muntu au kwambane bumuwiteba bwangaji kuyakajika tatu ke Yesu kumwanda munene kwenji na nkuto bafo bajika bafo nabo kadi wewe uye kulonga shabalo abukerenga bamfije muku muntu mukwabu kabidi kwambane fumu nenkulonde kajuitaba ng'anji kuyakula yang'anane bene jiku jetu Yesu kumwambila ne chijima udi ukwata lukasi mubyanza utangila kunyima kwenu vide mukulekena mwakwata nende mujibu mubukalenga bwende